fambul, una kushɛ, una kabɔ. Tide na Satide, di 3rd ɔf Fɛbuari 2024. Mi we de tɔk to una egen, mi na Edmund Abu Junior frɔm Native Consortium and Research Center. Fambul dɛm, di Native Consortium and Research Center dɔn ishu a prɛs rilis we taytul, ɔl a wan kam put am na Krio, a wan kam put am na Krio. So dat mi ɔnkul we de na Gbanti Kamaranka wit dat mi ɔda anti we de na Nengbema, Bo Distrikt, lɛ dɛn ɔndastand, ya. Wi de kam tɔk abawt bɔs, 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 dɛn bɔsis, dɛn bɔs, dɛn big motoka dɛn bɔs. Di Native Consortium dɔn pul a prɛs rilis we taytul se Native Consortium and Research Center raise serious concern over the criminal enterprise of the 10 leones unaffordable bus fare of the waka fine buses, leaving passengers stranded with huge discomfort by compelling commercial buses, poda poda, to follow the increased fare to 10 leones in violation of the 5 leones government price pole to pole. Wɛl, fambul dɛm, fɔ da mi anti na tin o, lɛ yu ɔndastand. Di gɔvmɛnt dɔn kam awt wan bɔs we dɛn kɔl waka fayn. Wɛl, in ikɔnɔmiks, di wan dɛn we go skul, dɛn gɛt wetin dɛn kɔl di gig economy, di gig economy. Dis na di sɛktɔ we, ɔf kɔs, dɛn kɔl di transpɔt sɛktɔ. Di gig economy na a sɛktɔ we i de provayd jɔb. In fact, if we are not careful, ɔnda di wan dɛn we de kɔmas, dɛn gɛt wetin kɔl wan ɔf di men ɔgan ɔf kɔmas, we na transpɔteshɔn. Dɛn gɛt wiaos, transpɔteshɔn. So da tin we de transpɔt pipul dɛn frɔm wan say fɔ go to di ɔda, na in dɛn kɔl transpɔt. Wɛl, i kin bi bɔs, i kin bi kɛkɛ, i kin bi okada, i kin bi plen, i kin bi tren, ɔl dɛn de na transpɔt. I dɔn dat na transpɔt. In fakt, di wan dɛn we go skul bak, dɛn gɛt wetin wi kɔl supply chain. Supply chain. Supply chain. Na wetin na supply chain, fambul dɛm? So mi anti na Sanda Magbolonto. Supply chain na ɛnitin, ɛni nɛtwɔk, ɛni sɔmtin we de ɛp fɔ transpɔt ɛni guds ɛn savis frɔm wan pɔynt to anɔda. Yu ɔndastand? Na supply chain dat de. Na di nɛtwɔk dat de. Lɛk fɔ instans, lɛk we yu want fɔ mek fon, fɔ asɛmbul da fon, di tin dɛn we de put di fon, di chip dɛn, ɔl di tin dɛn, yu de gɛt am frɔm difrɛn difrɛn kɔntri. Yu ɔndastand? We fɔ lɛ put da asɛmbul da wan gren fon, na supply chain. So da supply chain we de pul di fon, fɔ instans, if na South Korea ɔ if na lɛk Samsung, yu ɔndastand? Te fɔ kam put am, da nɛtwɔk de, na in dɛn kɔl supply chain. So ɔlso wit transpɔt, na so transpɔt sɛf tan. So di gig economy, fambul dɛm, na tin we na ɔl ikɔnɔmi, ɔl ova di wɔl. Na tin we vɛri impɔtant ɛn wi nɔ go du witawt am. Sɔmbɔdi nɔ go se, "E, bikɔs ɔf a gɛt aksidɛnt wit motoka," nɔ de se na, bɔt onli yu, yu nɔ go si, yu nɔ go ɛva waka egen. So bɔs savis na wi de tɔk abawt naw. So fambul dɛm, gɔvmɛnt dɔn kam awt wan bɔs savis, which is good, excellent, excellent. Di bɔs savis dɛm, yu no, dis bɔs i fayn. Di onli tin nɔmɔ, wi dɔn te wi de si bɔs dɛm. Yu no, wi dɔn te wi de si bɔs dɛm. Wi dɔn si ɔnda di fɔma gɔvmɛnt, dɛn kam awt bɔs, wara wi yɛri dɛn bɔs dɛm de ɛnd. Ivin dis gɔvmɛnt, wi si usay Prɛsidɛnt Bio de waka insay di bɔs, i de rayd di bɔs. At the end of the day, na yege yege, i ɛnd ɔp bak pan anɔda prɔblɛm. Wi si sɔm ɔf dɛn bɔs dɛn na skrap. Wɛl, dɛn dɔn kam awt di waka fayn bɔs. Wi de trɔs Gɔd, Papa Gɔd. Papa gɔvmɛnt, lɛ dɛn bɔs, lɛ dɛn waka fayn, ɛn lɛ dɛn te. Bɔt dɛn bɔs ya we dɛn kam awt na wan ɔf di wɔst. Dɛn kam awt vɛri, vɛri unpopular. Vɛri, vɛri unpopular mɛsej. Vɛri, vɛri bad prays. In fact, ɛva sins na di wɔl, na di bɔs dis we a dɔn si we dɛn se na gɔvmɛnt bɔs we i ay. I kam ad mɔ sɔfrin ɔn di pipul dan ɛni ɔda tin. Yu si, lɛ a sɛt dis stej. Fambul dɛm, bɔs savisis ɔl ova di wɔl i chipa. Wɛda na prayvet ɔ na pɔblik. Lɛk fɔ instans, lɛk we yu go lɛk ovasi, we ɛnibɔdi dɔn go, dɛn go se dɛn gɛt di Greyhound bɔs. I de kɔmɔt frɔm wan pɔynt to anɔda. Yu gɛt dɛn Metro bɔs dɛm. Yu si? Yu gɛt dɛn Peter Penny. Yu no? In fakt, lɛk di wan dɛn we de de London so, di wan dɛn de de Europe, lɛk London patikyula, na bɔs. Na in plɛnti pipul dɛn. I nɔto lɛk Amɛrika. Amɛrika, drɛgman sɛf de gɛt motoka. Yu ɔndastand? So bɔs services all over the world, i chip, i fɔ chip. Na Salon frɔm 1961, bɔs services dɛn chip. A mɛmba way back we wi de go skul in the 80s. Ɛn wi bin si usay we Attila sidɔm bin se, "Poda poda connection. Poda poda connection. Tɛl dɛn fɔ wi, poda poda connection." I se, "Attila man dangerous." Yu no, dɛn tɛm dɛn we poda, we Blind Musical Fame dɛn sing dat, da tɛm de na di tɛm dɛn wi gɛt wan bɔs we dɛn kɔl Citylink. Ɛnibɔdi we bin de na di siti dɛn tɛm dɛn de frɔm 1986 to 1990, we de se, "Citylink, my money lift me up. Avoid poto poto, bless 30 leones." So, poda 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 biznɛs nɔ gɛt ple ple na dis kɔntri. Frɔm tɛm, ivin bifo dɛn bɔn usɛf, poda poda, na in dɔn de, na in dɔn de. Di sem dat bifo wi de kam, dɛn dɔbul dɛka bɔs dɛn, yu no, poda poda tren. Yu no, wi, di tɛm dɛn wi nɔ mit tren naw. Yu ɔndastand? We wi big naw, wi nɔ mit tren igen, bɔt poda poda na tin we vɛri, vɛri impɔtant. Naw wi dɔn kam gɛt kɛkɛ. Wi dɔn gɛt okada afta di wa dɔn. Yu si, so i dɔn chenj. In fakt, naw bɔku pipul dɔn bigin tɔk bɔt da air taxi we dɛn de rayd, da taxi we de pan da pol. So na dɛn bɔs ya naw wi de tɔk abawt. Way gɔvmɛnt kam wit am? Wan, na fɔ alleviate the suffering of the people. Bɔt wetin mek dis bɔs luk vɛri, vɛri, i luk lɛk wan criminal enterprise? Na bikɔs dɛn kam dɛn mek am 10 leones. Aw una go mek am 10 leones we di gɔvmɛnt in regulation, bɔs to pol to pol? Tek fɔ instance, frɔm Calaba Town fɔ kam insay tɔŋ, frɔm Lumley fɔ kam insay tɔŋ, lɛk fɔ instance, dɛn pol to pol, lɛk yu se Bo ɛn Kenema. So instance, Freetown to Bo, Freetown to Makeni, na wi kɔl pol to pol. Da prays de, i kin fiks. Nɔto so? Ɛnibɔdi, a nɔ nid fɔ tɛl ɛnibɔdi dat. Ɔlman no di prays. Pol to pol, fiks. Naw, dis bɔs in kam in violate da prays de. Wɛda di bɔs na sɔm shawarma dɛn de sav de, wɛda na pizza, i gɛt AC, na dɛn wan gren o. Dɛn se 10,000. Initially, a argue. A se, "No, i nɔ pɔsibul." Wɛl, i dɔn bi tru. Ɛn wetin shɔk mi na we a si Yusuf Keke Thomas Sandy, we dɔn liv na London fɔ a lɔng tɛm. Yusuf Keke Thomas Sandy, yu ɛn Prɛsidɛnt Bio, una dɔn liv na London. Wi dɔn si una na bɔsis. A min, una no se dɛn bɔs de, gɔvmɛnt bɔs dɛn, dɛn kin bi cheaper than public, ɔda transpɔt. Way una yon bɔs dɔn kam cheaper ɛn expensive pas kɛkɛ ɛn poda poda ɛn taksi? Way? Aw? How comes, Keke Thomas Sandy? Is this what you call president vision? No. Bɔs nɔ fɔ kam expensive pas di public ɔ private transport ɔ di commercial. Nɔ, nɔto so i de bi. Nɔto so i fɔ bi. I vɛri, vɛri rɔng. Ivin if na pizza dɛn de sav insay da transpɔt de, di prays. Una fɔs tin, di vɛri Minister of Transport dɔn de in breach of their own violation of their own transport regulation fɔs. Dat na nɔmba wan. Dɛn di nɔmba tu criminal enterprise, una de yuz di polis fɔs fɔ kam fɔs pipul dɛn, fɔs kɛkɛ, fɔs poda poda. Se nɔ, nɔ fɔ yuz satin rod, fɔ instance, Wilkinson Road. Aw una go du dat? I sustainable? Una nɔ go ebul sustain am. Yu si, a kin ɔlwez se dis. Man, yu bɔy pikin, yu man, if yu yuz mɔni fɔ gɛt uman, na mɔni na in de kip da relationship. If yu yuz fek layf, fɔls layf fɔ gɛt uman, na da fek layf ɛn fɔls layf na in de kip da relationship de. If yu yuz fem, sote, o, yu gɛt nem, o, mi na atis, mi na spɔtman, na in mek da uman de lɛk yu. Di de we da fem de de dɔn, da lɔv de bigin go dɔŋ. So una lɛf fɔ de yuz fɔs fɔ put pipul dɛn, dɛn tin ya, i de bikɔm unpopular. Di simpul tin una fɔ dɔn du, dɛn bɔs ya, mi di tɛm we a bin de Toronto, we a de Canada, na bɔs na a de rayd. Way back then, 2010, 2011. Now everybody knows that. We yu bay di wan tikɛt fɔ di de, yu de bay cheaper tikɛt. Da sem tikɛt, na in de go yu insay di tren, na in de kɛr yu go na di tren ɛn di bɔs togɛda. A Metro, na pakej. Yu ɔndastand? Dɛn sɔntɛm kin de, yu de bay di bɔs kwikli. Yu we de London, Yusuf Keke Thomas, yu dɔn liv na London, yu no. Prɛsidɛnt Bio, una ɔl dɔn liv na ovasi. Una no dat dɛn se di bɔs dɛn luk cheaper, di tren dɛn luk cheaper. Tren, bɔs, na ɔl tu na di sem. Na chip, chip. Dɛn fɔ bi, in fakt, na in na di cheaper means of transport. Way bɔs fɔ kam bi expensive naw? Way? Ivin na Salon, i nɔ ɛva pɔsibul. Di gɔvmɛnt bɔs. Di gɔvmɛnt bɔs at that. Dɛn una se una prɛsidɛnt. Luk, di bɛtɛ we una fɔ dɔn du dis bɔs, ɛn we nɔ fɔ luk bad, una mek am chip 5,000 leones, 5 leones, ɛn dɛn una put app pan am we de gi yu di direction. So di pɔsin de download, for instance, studɛnt dɛn, di most of skul pikin dɛn, dɛn tech savvy. Yu de download di app, so yu de no se, oke, dis bɔs, usay i de naw? Di bɔs dɔn kɔmɔt Calaba-Town, usay i de naw? I dɔn rich Wellington PMB. Kɔmɔt PMB, usay i de naw? I dɔn rich, aw yu kɔl am? Congo Water. Congo Water, usay di bɔs de? At so so tɛm, usay di bɔs de? Dis Shell Company. Shell Company dɔn rich Upgun. Upgun, usay i de naw? O, usay i de go na Fourah Bay Road ɔ Kissy Road? Yu tek, yu no, di app de sho yu usay di bɔs de. At so so tɛm, ɔmɔs bɔs, bɔs 505, na in de pan kam so so say. Dɛn yu tek am bak, dis wan, lɛ wi se na Goderich, ɔ lɛ wi tek am Longshot, lɛ wi se Lumley. I de kɔmɔt Lumley, usay di bɔs de naw? Oke, di bɔs de na, aw yu kɔl am, Freetown Supermarket. I dɔn kech usay naw? I de, aw yu kɔl am? Cockerill. Cockerill, aw yu kɔl am? Collegiate, Collegiate Aberdeen Road, Aberdeen Road, i de Murray Town, Murray Town, Congo Cross, Congo Cross, usay i de naw? To di Light Lodge. Yu no, na so yu de du. So yu de, at certain point, as long, na jɔs lɛk Uber. Wi ɔl dɔn tek Uber ovasi. Yu de gɛt di app, yu download di app, so yu de no usay di bɔs de. Na in dɛn kɔl innovation, na in dɛn kɔl dream. Yu de ad, nɔ kam ad yu yon suffering pan wi. Nɔ mek lɛ dis bɔs luk lɛk wan kondogbala biznɛs. Na savisman, dis na savisman arrangement dis una de pan. Na di sem tin dis una du bak egen. Fɔ travul, nɔ travul. Naw, ɔmɔs Guinea de tek na we? Guinea bin bɛnifit nothing less than $500, $500,000 a month in revenue. Why? Bikɔs wi tikɛt na, wi nyu iapɔt, i ɛkspɛnsiv. If na Brussels di man wan travul, lɛ wi se frɔm ya to America, ɔ frɔm ya to London, lɛ wi se di tikɛt na $3,000. If yu de pas tru Guinea, lɛ wi se na $2,000. Wetin di man de du? Di man de pas tru Guinea. Naw fɔ di de, dis biɛn tɛm, dis nɔto se na go kam o, dis na jɔs dis bitwin dis December. A travul wan tɛm na da route de. Fɔ di de, di pasenja dɛn we a si. In fact, mi nɔ bin ivin no se sɛf se na Freetown dɛn ɔl de kɔmɔt. Na we wi rich na di pak, na a no se, dɛn,